Wah, mainan teman-teman. Tuh, banyak sekali. Ayo masukin. Wow, mantap teman-teman. Wah, mainan lagi. Ayo masukin truk. Mobil kebakaran teman-teman. Apa? Robot teman-teman. Beku betina. Ada apa ya? Mobil. Kayak mobil. Mobil balap. Ini kereta api atau Thomas ya teman-teman. Ini mobil tahu nih teman-teman. Ini kayak sapi unta. Ini bisa berdiri deh. Kalau bisa tuh robot.
Ini belum nih, belum dulu. Ini mobil. Ini skin yang banyak. Untuk main pasir. Mobil remote. Mobil kebakaran. Mobil apa ini? Mobil derek. Mobil derek. Udah penuh. Ayo kita maju lagi.